Khai le, Sia Do Than ka YouTube channel panin ah a kuamah peuh na khut uh hong len masa ing. I kim i pam ah buaina tuamtuam, i gam ah a piang haksatna, patau linglawnna le i nuntaknate koici nuntak mawk ding hiam cihna kawmkal sungah i biakpa Pasian in tua haksatnate, tua i gentheihnate le tua bangin ah i phutkhak hamsatnate i kantan zawh nading ahi zongin, i biakpa Pasian in i kantan zawh nading, i phut zawh nading le i gualzawh zawh nading lampi hong pia ta hen ci-in ah thupha kipaih masa hang. Lai Siangtho i gen toto ahi Piancil Lai Siangtho ka lawmnu tawh kong gen totona uh Piancilna sung tun zomto ni. Hih Lai Siangtho sungah om thute i gen ciangin study Bible study ka neihna sungah, Pasian kammal simin ka omna sungah ka phawkkhak, ka thangahte le ka theihte, ka theih sunsun, ka phawkkhak sunsun hong hawmsawn ka hi hi. Hih pen academic hi lo hi cih zong nong theihsak ding uh zong ka lunggulh hi. Devotional study panin ka ngah sawn, tuate hong hawmsawn hing cih zong hong gen nuam ing. Mailam ciangin Pasian in lem hong sak leh academic lam pai-in a problem tamzaw deuh a omte mailam ciang zong kikum toto lai ni cih zong kigen khol hang. Khai le, tua le tuni-in ah Piancilna sungah i genna sungah Abraham Pasian in a zawh a sapna lam i tungto khin a, Pasian in 11na ah mi kampau khat, minam khat in ah ki-om in ah, tua pan ah minam tampi tak in ah kithehthangsak a, Piancil a lian 12na ciangin ah tua minam tampi takte lak panin ah amah a thei mi khat, amah a thei a kan Abraham a kici khat na om in ah tua pa teel hi cih i gen khin hi. Tu-in ah Abraham thu i gen to lai ding a, Piancil a lian 15 sungah i muh ama i nuntakna thu themkhat i gen ding hi. Piancil a lian 15 i sim ciangin Pasian le Abraham tua amaute gel kiciamna a bawlna uh i sim kha ding hi. Hih lai munah i kiphawksak nop thu in bang hiam cih leh, thuciam a kibawl laitakin Abraham in ama i ci le sa na nang zo lo ahih manin nakpi takin na ihmu kha hi cih kimu thei hi. Amah nakpi takin na ihmu kha ahih manin thuciamna ah a bawl uh ahi sate, vasate in na na tuahsak hi cih kisim thei a, Pasian tungah a cihtak lohna hangin Pasian in na suan le na khakte mi gam mi lei-ah khang li, mi gam mi lei-ah saltang ding hi ci-in ah aman na na thukhen mawk hi. Hih lai munah i sim ciangin ah Abraham i cihtak lohna, a ci le sa utna ultungsak zaw ahihna kimu thei hi. Hih pan en bang pilna la thei ding hiam cih i ngaihsut leuleu ciangin, ei zong Pasian ta, Pasian teel, i kim i pam ah om pasian tuamtuamte panin a nungta Pasian, a vanglian Pasian thei-in, tua Pasian i Tapa ahi Jesu Khazih Gumpa le Honpa i san a, ama tate hi-in, amah Pa in i sap khit nungin ci le sa deihna nusia-in, ama deihna, ama i thuciam, amah tawh thuciam bawlin, ama deih bangin ah nungta ding hi hang ci-in ah a nungtate i hi hi. Ei nuntakna sungah zong ci le sa nun deihnate nusia zo loin, Pasian deihna zui zo loin i om a i hih leh, ei nuntakna zong Pasian in thukhenna hong nei ding hi cih kiphawksak nopna ahi hi. Thakhat thu in Pasian in thu hong khen pah le zong hong khen pah amah thu ahi hi. Ahih kei le zong thu hong khen pah kei le zong aman cik ciang hong khen ding cih pen ama thu ahi hi. Ahi zongin ei phawk ding ahih leh Pasian umin Pasian ta hing ci-in amah a um taktak hing i cih a ahih leh, Abraham bangin ah leitung ci le sate kizosak loin, tua leitung ci le sate tungah gualzo in Pasian deihna banga i gamtata i hih leh ei nuntakna, i khang, i tu i tate khangah thupha kingah ding hi cih tua hong theisak nuam, hong phawksak nuam le hong telsak nuam ka hi hi. Pasian in ama ta ahi zongin, ama ta lo ahi zongin, aman thu khenin ama i hehpihna, amah thuman Pasian ahihna, amah a diktang Pasian ahihna mikim tungah kilangsak hi cih tua hong phawksak nuam ing. Ei thum mite bek hi lo, a thum lote zong tua bangmah in ah amau up loh thaman, ei thum mite zong hi leh ama deih bangin ah i gamtat loh thaman, ci le sa deihna i zuih thaman pen thaman aman hong pia veve, hong sangsak veve ding hi cih tua hong phawksak nuam ka hi hi. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.